Apa Ji? Bocah Ji? Ah, ini Ji. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Apa-apa lu rame-rame di kampungan gua, lu kagak tahu juragan gua lagi ada hajat. Oh, dia punya hajat, Bang. Punya hajat, Bang, lu kagak lihat. Emang kalau begitu makan tegudang di pasar Jumat, pulangnya mampir di Keramat Jati. Terus? Datang Bang merombongan dengan segala hormat, mohon diterima dengan senang hati. Oh, jadi abang punya niat datang kemari? Iya, Bang. Bang, kalau makan buah kenari jangan ditelan biji-bijinya. Pasti selek, Bang. Kalau lu punya niat datang kemari, pengen tahu tujuan apa maksudnya? Abang nggak dikasih tahu sama tuan rumah? Buset, kalau gua tahu nggak bakal nanya, Bang. Nggak nonton TV? Lu kata liputan 6. Nggak dengerin siaran Benz Radio? Buset, lu kata gua cablak kali. Nggak dengerin siaran di musola kali? Kata orang meninggal, siaran musola. Bang, pergi ke undangan ke rumah Pok Mar, pulangnya mampir ke rumah Haji Mari. Terus? Kalau bukan lantaran Pok Maya yang udah Bang jadi lamar, nggak bakalan datang kemari. Pok Maya? Iya, Bang. Pok Maya mana, Bang? Di sini Pok Maya ada dua. Ada tukang jamu sama tukang pecel. Yang mana nih? Kali ya, Bang. Yang mana? Tuh, yang udah kayak ke sana, Bang. Sebutin nama bapaknya, gua mau kenal. Gue tanya dulu kali ya. Tanya nama bapaknya. Bang Jaki, Pok Maya mana? Salah, lu bohong, Bang. Salah. Bang Jaki, Pok Maya anak siapa nih? Ya jalan ya, ya, jalan. Anak siapa? Bang Jaki. Oh. Katanya Pok Maya anak Bang Misbah katanya, Bang. Pok Maya anak Bang Misbah? Iya, Bang. Ini gua kenal ya. Pasti lu kenal, Bang. Itu, Bang, yang mana? Yang anaknya cakep Depot. Buset, mantan gua. Mantan lu. Mantan bapaknya, mantan majikan gua. Baru mantan. Gua tukang kebun dulu, Bang. Bodoh, Jadi bodoh. lantaran Pok Maya anak majikan gua. Iya. Bang, gue loyal, gue bolu matengnya di pasar ikan. Apa coba? Ya, gua kagak sayang sama nyawa, datang-datang udah ngelamar anak majikan. Dulu, dulu. Itu merek berapa, Tiu? Bukan merek gue. Apa? Tapi maksud lu ntar dulu. Oh, ntar dulu. Maksud lu apaan pakai bawa-bawanya, weh? Buset, kagak bego dia. Bang, jalan-jalan ke muara nyari gua semangka. Apa semangka? Lu kenalin gua jawara yang nguasain wilayah Bangka. Bangka apa yang nguasain? Buset, ditanya lagi. Lu tahu Pasar Minggu? Pasar Minggu. Tahu Depok? Depok. Kampung Rambutan? Kampung Rambutan. Lebak Bulus? Lebak Bulus. Tahu? Pasti wilayah kekuasaan kamu. Terminal, ya? Oh. Pakai ditanya, kenapa terminal? Apa terminal? Berarti abang Kang Bahar dong. Bukan Kang Bahar. Apa? Kang Somai. Apa Kang Somai? Sekarang begini aja dah, Bang. Bilangin sama majikan lu suruh beli nampan-nampan ditaruh di atas panci. Apa di atas panci, Bang? Daripada lihat tinggal kesampean lu bawa pulang kaki kawin lu panci. Waduh, juragan gua mau kawin banci. Cakep itu, Bang. Bang, gila aja Bang, lu kawin banci yang mukanya kayak lautan penjajah pakai tiga, Bang. Buset lah, maksud apa tuh? Bang, kalau emang begitu ibarat baju palang basah masak nasi udah jadi bubur. Terus? Biarpun ayam mati berkalang tanah, tapak aja ke bawah mundur. Lu nggak mau mundur? Kalau mundur, Bang. Kenapa? Kenapa kalau mundur? Apa? Gua takut kejeblok haji haji, Bang. Oh, iya bener juga ya. Iya, Bang. Jadi lu nggak mau mundur? Nggak mau mundur, Bang. Bang, kepiting mencapit kerang-kerang ngumpet di balik batu. Apa dia ngumpet? Pasang kuping lu terang-terang ngadepin gua punya jago yang 300. Oh, jadi kalau berdapat perawan sini udah berkelahi syaratnya? Kata perawan, Bang, nenek-nenek pakai berantem. Bang, kalau begitu bintang seawan-awan ayah hitungan 1001. Cakep. Berapa banyak abang punya jagoan ayah hadepin satu persatu? Lu hadepin? Pegangin, Bang. Pegang hadepin, Bang. Go. Tuang, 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 tuang. Mana, Bang? Nyangkut, coklat. Bego, udah bilangin gua. Nyangkut. Ini lu yang mau hadepin? Siapa lagi kalau bukan? Lo. Siapa lagi? Pasti lo. Bukan gua. Tadi lu mencak-mencak. Action doang. Buset, gua kira lu mau hadepin kali. Terus yang mana yang mau hadepin? Bang, yang gede, Bang. Itu. Maju, Bang. Gua. Lu, Bang. Yang begini. Ya. Gua kupas. Buset. Kata gua ngadep kulit, lagi kupas. Bang, jalan-jalan ke Muare. Nyari balon bareng si Kunten. Bang, lu kenalin Jaware? Iya. Makanya ini kan suka belum Wah, lu kata si Kunten, Bang. Padahal dia emang beras kencur, Bang. Nanya, Bang. Jadi dia yang mana, Bin? Iya. Dia udah majuin lah. Ayo, Bang. Gua. Lu, Bang. Bang, lu kenal yang namanya Rawe? Kenal. Pasti lu kenal kali semenan. Tempat gua mancing. Bang, lu kenalin gua Jaware. Jaware. Lu lihat gua punya mainan. Lihat, Bang. Musrik. Gedean gua. Gedean awak lu buat ibu. Udah segitu dong mainannya. Iya. Cah, elah segitu dong mau dimajuin. Sekarang abang, ayo pengen lihat mainan abang. Oh, boleh mainan gua? Iya dong. Yakin lu? Yakin. Pegangin, Ki. Gua mau kasih lihat mainan gua. Nih, mainan gua. Ya. Mainan gua, gua. Eh, dulu tahun 80-an gua demen banget nonton dia, Bang. Ini mainan lo. Mainan gua. Ini mainan kaki Haji Maji. Aki Haji Maji. Kaki. Aki mainan ginian juga. Kaki mainan dulu kaki. Aduh. Gua nih. Lo mainan apa itu? Ini bagaimana? Silat lo. Oh, jurus gua. Jurus. Lu aja kali ya? Ultraman. Gua? Emang apa? Sakit ya? Sweet dah, sweet. Ya. Tuh, sakit ya coba nih. Ya. Berarti gua jempol lo, tunjuk. Tunjuk. Ya menang, maju lo. Sekarang yang menang maju, Ki. Kan gua menang. Udah diganti, sekarang yang menang maju. Adepin dia. Ya, gede sama dia. Ada bang. Ah, apa boleh buat abang bumbu juga di rumah maju. Eh bang, lu dengerin bang. Dengerin. Apa itu tusuk berarti? Apa pakai tusuk? Eh, perang lu harus jalan. Sama ngambil? Kalau banyak bang, jaga daripada mati. Sama lu? Eh, lu lihat bang. Gue lihat. Tinggi sama gua. Itu golok tinggi kita. Biasanya batang singkong digigitin. Bang itu tadi jaga lo. Ya, gua pun juara satu di Pejaten. Pasti main silat. Ya, makan kerupuk, Bang. Apa mau tusuk bang? Tadi gue liatin bang, gue kira cacing kan jadi. Bang, ayat, Bang, ayat. Oh itu silat. Silat itu. Ayo bang, Gimana? kita adu aja bang. Adu. Adu bang. Yang mana? Siapa nih kira yang mau adu nih? Bang siapa bang kira bang? Hah? Lu apa nih? Gua dulu dah. Lu dulu dah bang, maju bang. Lu bisa dia mau maju. Lu yang mau ngelawan majikan gua? Betul. Punya nyawa berapa? Tiga kayak Mario. Mario Bros. Mario Teguh. Eh, bujuk. Gua kira Mario Bros sekali. Lu bisa suruh siapa lu datang kemari? Lu kagak tahu demang gua. Siapa lu datang Bang, kemari? Bang gua udah terkenal di Pejaten Gilir bang. Siapa? Bang Dak yang punya kontrakan tiga ubin. Buset. Ya Ubin. Tiga pintu bang. Tiga pintu. Tiga pintu. Udah diganti. Jangan itu tiga pintu. Lu dari Batu Jawa, Re? Betul. Ya, 13 jahitan. Bacokan. Itu semua. Anggur glenggeng. Apa lagi lu? Sekarang begini aja deh, Bang. Ambil dalam untuk buni, ambil tampil buat tempatnya. Cakep. Eh, kalau emang Abang Jaki mau jadi mayat jadi bini, lu langkain mayat gua. Gua tiduran Eh, aja, gua langkain. Satu ketemu situ. Eh bang ikan belanak mati direndam ikan emas dimakan Pak Widodo. Kenapa dimakan, Bang? Lu mau ngajakin gua berantem? Nggak bener. Lu agak ngeliat tampang gua kalian do. Sambung kan gua dari mana tempatnya? Bukan lagi adu bang. Kalah dangkalan lu. Kali boleh lu bang. Kalian lu dari mana ini? Eh bang. Ya, Eh bang. ya. Kuat. Eh bang. Ya, ya. Apa? Ya Allah lu lupa pantun. Mati ya. Lu gini berapa mandi mulu jadi lupa. Gua ajarin. Ajarin Bang. Ya, Pantun. siap. Gua tes vokal dulu. Pakai tes vokal. Pakai kayak anak aja oma. Siap. Siap. A. A. Ah, gampang banget. Banyaknya denger. A. A. Kurang A, ya kan mas? Kurang A. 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 Bisa gua, ya. Bisa gua bisa. Lu jajanin orang nggak pakai dibuka kulitnya. Capek bang. Tapi baik, Bang. Biasa dibuka dulu. Gledek. Gua ajarin. Ya, gua ajarin pantun yang serius nih bang. Awe awe. Awe awe. Anak nyebuk. Anak nyebuk. Cakep. Ulangin. Ya, belakang. Jalan. Awe awe. Awe awe. Anak nyamuk. Anak nyebuk. Buka aja. Buka aja. Kayak kunyuk. Cakep bang. Sesuai itu. Apa kayak kunyuk? Makan. Latung. Salah ini. Udah ingat? Udah. Udah. Ayam jago makan bekicot ngumpet di kolong peti. Ngapa ngumpet? Lu nggak usah banyak bacot. Emang apa? Lu berantem sama gue. Eh, ayo lu. Buset, kan berantem, Bang. Lu. Enggak, gua aja. Buset, gue lagi. Gua aja. Berantem. Dia aja, Bang. Ya. Dia. Ya, elah. Kenapa, Bang? Buset. Siapa bapaknya bang? Lu duluan. Iya bang. Ya, lu duluan. Lu maju. Lu maju apa orang mulu suruh gantian. Kecil. Lu mau ngatain nggak? Kecil, bang orangnya kecil bang lo. Nggak banyak ngomong lah nih. Kau yang ngomong ya bang, begini dikit bang. Aja bagaimana urusannya? Ini udah kemana gua nih? Coba aja tanya. Udah colek, colek. Eh, Bang. Sekarang gua tanya sama lu, Bang. Tadi buka apa enggak sih? Berani nggak dia? Biar kuatan, biar kuatan. Berani nggak? Kecil katanya lu. Lu pegang nih. Dia mau ngoceh kali, mau ngoceh. Lu dengerin omongannya, Bang. Lu ngomong apaan? Lu ngomong apaan? Potong. Mau dipotong. Lu nggak ngerti mau kemana? Ngerti, Bang. Buset dah. Kayak bandot Lu mau lu. digorok katanya. Ini lu mau jawab ada aku mari. Lu nggak ngerti. Kagak, Bang. Ini banyak ngomong. Ini ngomong Bang. Bang, lu udah ngopi? Lu bisa ngomong. Jalan dulu ya. Jangan berantem. Gua minum dulu kita. Apaan, Bang? Habisin, Bang. Suruh Maria katanya dia mau dapat kamera, Ale. Tengah katanya lu. Kagak. Ajar, Kek. Gua lagi lu. Bagus. Bunyi, Bang. Begitu, itu yang gua. Nanti, apa, Bang? Iya. Bagus, Bang. Bang, udah, Bang. Woi, udah. Lu jatuh kalah. Udah, lu ngapain sih? Belum. Udah jatuh. Masa lu jatuh jatuh? Gagu lah. Udah kalah. Udah pisahin. Gua akan pisahin. Gagu bunyi kali lu. Udah lupa, lu main aja, gua pulang. Gagu dia lawan. Kagak dipisahin. Aku bedek banget gua. Lu kalah tuh kalau jatuh. Udah kalah. Udah kalah, udah kalah. Awas, congoran lu, awas. Mampus lu gede. Gua belah pala lu. Gua kupas biji mata lu. Lu berantem malah nggak ada gambaran lu. Pakai jurus hilang dia, aku tahu. Kagak. Gua dikerjain mulu. Gaji lu kemana, Tong? Ada nih. Udah, berantem lagi, Tong. Apa gambaran? Emang sialan banget kita, dikerjain mulu. Borok, borok, borok. Borok, borok. Borok, borok. Kepala lu copot. Nah, Ya. besok ulang tahun, Bang. Curang lu. Namanya keroyokan. Keroyokan lu aja. Jauhan gua belum sunat juga lu. Gua yang maju. Maju, Bang. Pegang ini. Habisin, Bang. Enggak tahu gua, enggak lihat gua. Gua tahu kata kotok. Gua yang maju sekarang. Penasaran gua emang gini. Aduh. Kayak ganti baju. Jadi lu, Wah, muka lu kayak stocking banjing. buset bukan stocking baju. Gua bukan stocking baju, Bang. Udah berada dalam ground. Setan. Bang, curang lu. Lu kata capek-capekan. Main nyot aja gua. Lagi langsungnya ya. malu, gua juga. Bagus bang. Malu. Gua pakai sompel itu bang. Wah, pakai golok. Ah, pikir gua berani. Aku berani. Ya bang. Ayo bu. Habis ini bang. Ini udah rekam kan Ji ya? Punya Opik. Kita rekam. Curang lu, curang. Lu bertiga curang lu. Ayo bang. Masa gua didobong-dobong? Bang ini gua cekin balik. Curang lu main lemparan lu. Emang main apaan? Perjanjian kagak begitu. Kata gua capek kan kenapa lempar. Kagetan. Kagetan. Curang lu mainnya kagetan lu. Ya. Lagi. Panas lu, lapar gua. Bang. Terakhir. Bulan. Lu ada pesan-pesan terakhir nggak? Bulan. Apaan? Tahu. Bulan. Minum aqua digemur-gemur. Aku disimpan dalam hutan. Aqua disimpan dalam hutan. Bang, kalau gua nggak ada umur, Kalau lo nggak ada umur, bayar kontrak gue ke bulan. buka aman. Pesan-pesan terakhir dari kontrakan bokap gua bilang. Emak gua masih nunggak bang kontrakannya. Bang, udah bang. Gimana bang? Gimana? Soal berantem, enak apa nih? Cakep. Apa ya, sama Bang Jaki? Udah boleh masuk nih? Gimana udah 8 nih? Lapar. Makan. Lapar ya, Bang, ya, Bang. Suruh ngaji juga kan bang, manten. Suruh ngaji. Ngaji bang. Bang Jaki katanya suruh ngaji, habis ngaji boleh masuk. Kalau enggak pulang lagi kita. Gimana Bang Haji? Dengerin bang, ya, bang, suaranya bang. Gua dengerin. Ada Ji tuh. Bang Ali katanya bang. Hah? Deket. Bang Ali mana Bang Ali? Ada mic-nya bang? Ngaji bubur bang. Iya, bang. Tike. Atau apa tuh bang? Booster ya bang, booster. Yasin nggak apa-apa bang, Yasin. Al-Baqarah 2 juz nggak apa-apa bang. Yasin 3 kali. Allahumma salli wa sallim. Allahumma salli wa sallim wa zid wa alim wa alim wa tafaddal wa barik. بجلالك وكمالك على سيد عبادك وأشرف العباد أشهد العرب والعجم والإمام طيبة والحرم وترجمان بلسان القدم ومنبع العلم والعلم والحكمة والحكم أبي القاسم سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد اللهم عليه صلى الله عليه وسلم زدنا شرفا يا Beli apa nih? Ini mau beli apa? رب زدنا شرفا يا رب زدنا شرفا يا رب وكرما وتزيما ورفعة ومهابة وبرا وسلم ورضي الله تبارك وتعالى عن ذوي الفضل العلي والقدر الجليل ساداتنا وأئمتنا وموالينا. وعن بقية الصحابة وقرابة رسول الله صلى الله عليهم أجمعين والحمد لله رب العالمين. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dulu, Baku. Gimana bang? Kalau berantem ayo lakonin, kalau ngaji ayo ladenin. Apa yang mau bang dulu masuk? Cukup bang, saya cuma bisa kasih satu pantun bang. Apaan bang? Buah mangga bukan sembarang mangga, buahnya satu tolong petikin. Eh bang, eh bangga bukan sembarang bangga, mantu kayak bang Jaki emang lagi ditunggu-tungguin. Ahlan wa sahlan. Ahlan bikola.